UNdlunkulu uSibongile ufuna ukuthi inkantolo inqume ukuthi nguyena onegunya lokuthola ke ingxenye engu-50% wefa likaBayede. UNdlunkulu washada ngokuhlanganisa amafa neSilo ngo-1969. Isilo uZwelithini sabe sesithatha ke abanye oNdlunkulu abahlanu emuva kwalowo mshado. Abameli bolunye ke uhlangothi bakuphikisile lokhu. U-Advocate Madonsela wachazela inkantolo ukuthi encwadini efungelwe kaNdlunkulu uSibongile uyakuvuma ukuthi ke lena eminye imishado yesilo nayo isemthethweni. That is precisely the reason why we are opposing that declaration. We say it is a declaration in the air, and the court should not entertain it. Ijaji litheke uNdlunkulu uSibongile akacacisanga kahle encwadini yakhe efungelwe ukuthi ufuna ukuthi kuphinde kudingidwe ke udaba lwemishado yesilo nabanye oNdlunkulu. Balance now the two, it becomes clear or quite evident that is not a relief she seeks. UNdlunkulu uSibongile ufake isicelo enkantolo sokubuyekeza incwadi yakhe efungelwe. Ijaji uMadondo uzokhipha ke isinqumo ngalesicelo kusasa. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseMgungundlovu.